Bismillahirrahmanirrahim. Hadir sodo, eh. Tapi siko yo mungkin hadir taun ni sodo. Iyo. Siko yang diantarnyo dek wali murid iyo. Siko? Iyo, dibawa di wali murid. Rancaknyo lah. Iyo. Jadi anak-anak tu memang betul-betul aponyo kan? Iyo. Ndak main-main istilahnyo gitu. Nah. Ya. Bagaimana, Abang? Ado sia ni? Ado, eh. Nan situ. Kan ado anak yang paluak situ. Ini, ini, itu. Iyo tu. Ah, ini. Iyo. Awak di ko, saya batandiang awak lagi nunggu kawan. Wah, an kurang peralatan awak. Ini awak. Alat ini dia dulu. Pinggang tak ada, pisau tak ada. Jangan apa-apa. Pak Nuril ya, tu murid itu tu je. Sino. Tak ada. Sino. Dia pun guru aja ni. Gila. Hah? Dulu. Indak, patang ni dulu di, oh, suara apa patang ni? Ni apa guru aja? Di Koto Koni patang. Ndak, yang iko dak. Hah? Indak, ndak tahu dek. Kan dulu, ini kan tangkik tu nyo. Mundur dua langkah lagi. Apa? Pertolongan ketua. Oh. Pembantu ketua. Ya. Masuknyo cik utang. Paguruan ko dek dijua. Hah? Paguruan ko yang dijua. Indak paguruan iko dek, di kecek ni. Indak iko paguruan apo tang kecek ni lah. Jadi deh. Eh? Tempel, eh? Jaga jarak. Perhatikan, perhatikan satu itu. Ah, namo paguru anak iko, Pak? Kuciang hitam. Kuciang hitam. Kuciang polok, kuciang hitam. Iya. Ado sejarah nan dek kami ka Bukittinggi patang. Iya. Kuciang hitam bapolok. Kuciang hitam. Samo. Samo garakan samo. Encik suko paluak kuciang. Kuciang suko paluak. Kuciang bapaluak ni lah. Oh, kuciang hitam. Iya. Iya, nak ganti ko lah. Hah? Ko yang apa? Korak. Ya. Ingat. Ingat tak ya ni. Bajarang dah. Awas. Kalau mak babapuak anak, tak mandopok. Pandai. Mulai ringan. Model awak lah, ya, nak. Pakai model awak barapo? Tepuk tangan. Bagus, mantap. Halo, Bang. Mak dah masuk TV ya? Dah, duduk, duduk. Duduk. Dah, duduk. Nah, nyo abih. الحمد لله.